Ndabaramukije cane bakunzi ba Ntamvuridahita TV na cane mwebwe musanzwe mukunda mbere mukanakurikirana ikiganiro Yaga Muganga, amagara meza, kugubwa neza no kuroranirwa mu vyanyu no mu banyu nivyo ndabipfurije. Ndagarutse jewe Janvier Manirambona nasanzwe ntunganya kino kiganiro nkongera nkakibashikiriza aho nzanywe no kugira ngo dusangire inyigisho ntungamagara n'impanuro ntungamagara bisanzwe bigize intumbero ya kino kiganiro Yaga Muganga kugira ngo kidufashe kumenya ingene twoshishikara kubungabunga amagara yacu, ngo umuntu ashishikara kubaho afise amagara meza, kuko murazi ata amagara meza nta buzima, ata amagara meza nta terambere, ata amagara meza nta kubu, nta nakazoza, nta n'imbona kazoza umuntu yoshikako. Murazi ko umuntu wese afise imbona kazoza y'ibyo yipfuza gushikako mu buzima, y'ibyo yipfuza gushikako muri kazoza. Murazi ko n'igihugu cacu nk'uko n'ibindi bihugu vyose gisanzwe gifise canke bisanzwe bifise ivyo bihugu imbona kazoza, ukuvuga ngo ni vision 2040 canke vision 2060, igihugu cifashe, igihugu giteye imbere. None rero n'umuntu wese aravuga ngo mu myaka 3 iri imbere nipfuza gushika kuri bino. Najewe ngaha muri uno mwuga wa media wo gusangira namwe ibiganiro bitandukanye, ndafise ihangiro, ndafise ivyo nipfuza gushikako, ndipfuza kubona ibi na biriya vyateye imbere, mukaza mubibona mu bundi buryo butandukanye na buno. None rero ivyo vyose kugira ngo bikunde tubishikeko turakeneye amagara meza. Ni muri iyo ntumbero rero kino kiganiro gifise ibyo bintu bikuru novuga ngo nka bibiri: inyigisho n'impanuro ntungamagara nk'intumbero tuba tugomba gushikako canke se kubaganiriza ko. Mu kiganiro cacu cuno munsi rero twagomba turabire hamwe novuga ngo akamaro canke inyungu turonka mu gufungura, mu kwihereza imbuto z'imyungu, les graines de courge. Nimvira ko naco nyene cumvikana gitahuritse kuri mwebwe muri ko murakurikirana kino kiganiro. Birashoboka yuko imyungu itakigwiriye cane nk'abantu bavukiye bakongera bagakurira mu bisagara, aho usanga imyungu atari abantu novuga ngo ba ruguru, usanga kumbure mu gisagara idasumwa cane, ugasanga umuntu yoba atayizi. Ariko mugabo rero birafise inyungu, birafise akamaro kadasanzwe iyo umuntu abifunguye canke avyihereje. Niyo ntumbero rero muri kino kiganiro cacu cuno munsi mboneweho kano karyo keza kubaha ikaze muri kino kiganiro Yaga Muganga cacu cuno munsi kugira ngo turabire hamwe icigwa cuno munsi. Izi ntete rero novuga ngo ni ntete z'imyungu canke imbuto z'imyungu, nibaza ko vyose bivugika zirafise ibintu bitari bike vyinyegeje muri zo, kandi bifitiye akamaro amagara meza, bifitiye akamaro amagara yacu. Mu kiganiro cuno munsi rero twagomba turabe igice ca mbere, niko novuga turabe mbega harimwo ibiki mu bijanye n'ibiri muri izi ntete canke izi mbuto z'imyungu vyogirira akamaro amagara yacu. Hanyuma mu gice ca kabiri tuzorabira hamwe rero zindi nyungu novuga ngo ku magara yacu turonka kubwo kwihereza zino mbuto canke zino ntete novuga ngo z'imyungu. Bimwe rero mu bintu bigize novuga ngo izi mbuto z'imyungu, les graines de la courge, nuko harimo ivyunyunyu kandi ngira akamaro umubiri wacu, amagara yacu akeneye mu ntumbero yo kugira ngo dushishikare kubaho neza. Bivugwa neza yuko izi mbuto z'imyungu zigwiriyemwo phosphore, ico ni icunyunyu, n'icunyunyu citwa magnesium, kandi zigwiriyemwo n'icunyunyu citwa fer hamwe na zinc. Kandi ivyo vyose ngo ni ibintu nkenerwa ku magara yacu, na cane kuvyerekeye amagufa, kugira ngo amagufa yacu aba amagufa akomeye, aba amagufa ameze neza, afise amagara meza. Hanyuma kandi ivyo vyunyunyu ni nkenerwa kugira ngo umubiri wacu ugire inguvu, ugire energie,
murabizi yuko umuntu ashobora kubaho ari magoyagi atanguva afise ugasanga nyine ntashoboye gukora ibikorwa vyiwe vya misi yose neza. Hanyuma kandi ngo ivyo vyunyunyu nyene tudondaguye ni nkenerwa ngo kuri systeme immunitaire, kuri basoda bo mu mubiri, basirikare bo mu mubiri bagwanira umubiri mu kugwanya ubwandu, indwara z'ivyaduka n'ibindi vyose novuga ngo vy'imigera biba bifise intumbero yo guhungabanya amagara yacu. Murumva rero ko bino vyunyunyu bigizwe na za magnesium, za phosphore, za fer, za zinc ari ivyunyunyu bidasanzwe dushobora kuronka muri zino mbuto canke zino ntete z'imyungu ziri mu myungu. Ikindi naco bivugwa neza yuko imyungu igwiriyemwo ivyo bita ngo ni ama antioxidant. Ayo ma antioxidant naho bagomba kuvugamwo nka manganese ni zinc twamaze kuvuga iri muri vya vyunyunyu twavuga haruguru. Bakavugamwo yuko rero ivyo bita ngo ni ama antioxidant bigwanya inflammation. Twarakoze ikiganiro muri kahise turavuga kuri zino antioxidant ico zifasha ahanini kugwanya inflammation kandi zigafasha mu gukingira amaserire, uduce ndemangingo tw'umubiri, ibihimba vyacu birakingirwa indwara n'ibindi bibazo bitandukanye bihungabanya amagara meza iyo umuntu akunda gufungura imfungurwa zigwiriyemwo ama antioxidant. Rero ngo mu myungu hariyo manganese na zinc, kandi ivyo navyo ngo bikora bifasha mu mubiri nk'ama antioxidant kandi bigafasha nk'ama anti-inflammatoire bigwanya ama inflammation. Gutyo rero ngo bigafasha gukingira umubiri wacu cane cane uduce ndemangingo, amaserire agize umubiri wacu. Murumva yuko n'iki naco nyine ari ikintu kidasanzwe gihambaye turonka muri zino mbuto z'imyungu. Ikindi gikurikira ngaha twovuga kigira gatatu nuko ngo harimo ivyo bita ngo ni ama acide gras insaturé. Ubu novuga ngo aya ma acide gras insaturé kumbure ni ivyo bita ngo za omega ya gatatu canke omega 3 na omega 6 canke omega ya gatandatu. Izo nazo rero ngo zirafasha cane mu kungene umutima ukora neza, zirafasha mu bijanye n'amagara y'umutima kugira ngo umutima ubeho worohewe ukore neza. Izi omega 3 na omega 6 zirafasha cane umutima ukoroherwa mu kugwanya rero ico twita ngo ni inflammation. Inflammation akenshi zikunda kubaho iyo umuntu hari akantu katameze neza kabaye mu mubiri, ubwandu iki. Nibaza ko kubaciye mu mashuri y'ikiganga ubuvuzi bw'amagara y'abantu baraze ko inflammation ari kimwe mu bintu bikunda kuba iyo habayeho infection ahantu kanaka, iyo hariho ubwandu, hariho novuga ngo signe d'alerte ko hari ikibazo cabaye. Rero izo omega 3 na omega 6 zirafasha cane amagara y'umutima, umutima ugakora neza, zirorohereza umutima gukora neza mu kugwanya cyangwa mu kugabanya ivyo twita ngo ni inflammation. Hanyuma kandi izo omega 3 na omega 6 ziraheze ngo zigafasha cane gose ngo mu kongereza, mu gutuma habaho cholesterol nziza. Cholesterol nziza ni novuga ngo ubwoko bw'ibinure bwiza. Ibinure biri kubiri, hariho cholesterol mbi na cholesterol nziza. Cholesterol nziza bita ngo ni LDH, ni ikinure ciza, hamwe na cholesterol novuga ngo ni ikinure kibi, ico bita LDL. Sindabivuze mu majambo yose kumbure. Rero izo acide gras insaturé novuga ngo ni ubwoko bw'ibiri muri izo mbuto, muri izo ntete z'imyungu ziheza zigafasha kugira gutuma umutima wacu ukora neza, kandi zigafasha mu kongereza ikinure ciza umubiri ukeneye. Ibyo navyo tukaba tubisanga muri izo omega 3 na omega 6. Ikindi novuga ngo ni ca kane arico canyuma muri kano gace, kuko tumaze kurabira hamwe ibintu bitatu. Tubona yamwe ivyunyunyu
dusanga mu ntete z'imyungu cyangwa se mu mbuto z'imyungu. Tuboneye hamwe kandi yuko izo mbuto z'imyungu zirimo byo bitangwa na antioxida twaba nyine ico bifasha. Ubwa gatatu tubonye ko mu mbuto z'imyungu hariho novuga ngo ibyo bitangwa na amacide gras insaturé, novuga ko ari ubwoko bw'ibinure bwiza umubiri ukeneye. Dusangamwo ibyo bitangwa na omega 3 na omega 6, ibyo ngo byongereza ikinure ciza umubiri ukeneye cyitwa cholesterol nziza LDH, ibintu nyene nk'ibyo. Icanyuma rero aco ca kane mu kiganiro cacu cuno munsi ca mbere, kubera ko hazobona igice ca kabiri, twanka guhava dusanga dutwaye umwanya munini ya cane, kandi umwanya nawe n'amafaranga, umwanya ntiworoshe. Iyo umuntu agize ikiganiro kirekire cane gose, urumva nyine ko abantu birabajena. Undi nawe yavuze ngo biranjenera. Dusanga rero umuntu agize ikiganiro kirekire cane kiramujenera, ugasanga ntivyoroshe gukurikirana video y'iminota 50 isaha amasaha abiri, kubera yuko nyine umuntu aba umwanya akeneye kuwuvyaza umusaruro. Ca kane rero ni amaproteine vegetale, ni amaproteine novuga ngo ari muntu zeye, ari muri buno bwoko bw'amaproteine bavuga ngo amaproteine vegetale, ni novuga ngo ni indema mubiri zikomoka mu biterwa kuko harabaho n'amaproteine akomoka novuga ngo mu bikoko, mu nyama n'ibindi ibintu nyene nk'ivyo. Zino proteine rero vegetale zo mu bwoko bw'ibiterwa, kuko urumva umwungu ni igiterwa ntabwo ari inyama, rero ngo zirafasha cane gose ku magara y'abantu. Burya indema mubiri zikomoka novuga ngo mu biterwa apana mu nyama ni nkenerwa cane ku magara yacu, kubera yuko ngo ngo birafasha mu cyo twita ngo ni regeneration des muscles, novuga ngo kwiyubura kw'amamiscle n'inyama, mugata ari inyamiribwa, kubera ko tuvuga inyama y'umuntu rero, kugira ngo yiyubure, yisubize mu nkomezi nsha, isubire igira amagara meza. No kuvuga ngo aho yarigiye kumera nk'aho mengo inyama z'umuntu zigiye gusaza, umubiri w'umuntu ugiye gusaza, iyo umuntu afungura cane amaproteine vegetale, ubu bwoko bw'indema mubiri dukura mu biterwa, biratuma umubiri wacu wiyubura, usubira kuba mushasha, ugasubira kugira amagara meza n'inkomezi shasha. Bakunzi b'ikiganiro Yaga Muganga, aha rero niho tugomba tugarukirize kino kiganiro cacu. Mwakoze kudukurikirana, nibaza ko mwumvise ivyiza biri muri zino mbuto z'imyungu, ibyo dushobora kuronka muri zino mbuto z'imyungu, nico bishobora kudufasha. Mu kiganiro c'ubutaha tuzobandaniriza ngaha tugejeje, tubayagire amagara meza, ingene ashobora kuboneka umuntu iyo ashishikaye kwihereza imbuto z'imyungu. Jewe Janvier Manirambura nakibatunganirije ngo nkakibashikiriza ngaha nyene ku kazi kanje ka misi yose. Ndabikebanuye naho ubutaha mu kiganiro Yaga Muganga c'ubutaha. Mwebwe bashasha ariko mwiyabonesha, mushonde kuri sabone canke subscribe kugira ngo bikunde muzoze maronka ama video yacu. Ni Agahwane.